Mejuah-juah man banta kerina Moria, i ja pe kita ringan i bas paksa genduari enda, Tuhan Dibata tetap si masu-masu kegeluhenta kerinana. Pengarapen ras toto kami pe kam kerina i bas keadaan sehat-sehat, bage pe mejuah-juah kerinana ras kerina anak-anak ras seisi jabu. Anak-anak pe i bas persekolahenna, perkuliahenna lancar kerinana, erkiteken perkuah ate Tuhan Dibata, masa depanna terus ipasu-pasu Tuhan. Ope denga si nengkehken kerna Kata Dibata, mari dage sipebulat ukurta, ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap kami ngataken bujur man baNdu. I ja kekelengenndu tetap serta nandangi kegeluhen kerina kami anak-anakNdu. Maka ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus, kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Si menjadi bahan renungenta ibuat i bas Kejadin 45 ayat 5 seh 11. Bagenda kerna Kata Dibata enda. Genduari, ola aru atendu. Ola isalahkenndu bandu, erkiteken idayakenndu aku ku jenda. Situhuna Dibata nge si erbahan maka aku leben seh asang kam ku jenda, guna nelamatken kalak si nterem. Enda pedua tahunken denga nge kelihen i negeri enda. 5 tahun nari dekahna, la lit kalak si nenggala ntah pe rani. Dibata si erbahanca, maka aku leben seh asang kam, guna nelamatken kam alu cara si luar biasa enda, gelah alu bage kam ras kesusurenndu selamat. Erkiteken si e situhuna labo kam si erbahanca, maka aku seh i jenda, tapi Dibata nge. IbahanNa aku jadi penungkunen raja. IberekenNa man bangku kuasa nandangi kerina negeri enda. Aku me si merentah kerina negeri Mesir. Genduari, pedaslah, mulih ku bapangku, kataken man bana, maka bagenda nina anakna Yusup, "Enggo ijadiken Dibata aku jadi si merentah belang-belang negeri Mesir. Minterlah kam reh, banci kam ringan i daerah Gosen, gelah ndeher ras aku, kam, anak-anakndu, kempu-kempundu, biri-birindu, kambingndu, lembundu, ras kerina sikerajangenndu si deban. Adi i Gosen kam ringan, banci kam kupekena-kena. Lit 5 tahun nari dekahna kelihen enda, la ateku kam mate kelihen ras keluargandu, bage pe ras asuh-asuhenndu." Terjeng jenda me kerna bahan renungenta enda. Moria kekelengen i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Temanta ngatakenca kiniseran, kite-kite dalan ku si jore. Lit sada judul pilem, tupung denga aku, judulna Sengsara Membawa Nikmat. Si intina, kesabaran itu pahit, tapi buahnya manis. Apa yang ditabur itu yang dituai. Menabur kebaikan pasti akan menuai yang baik. Menabur kejahatan pasti akan menuai yang jahat. Hidup adalah pilihan. Apa yang kita pilih, me bage kapndu Moria? Aku yakin dan percaya kita memilih yang baik, sehingga ada rasa tenang, damai di hati kita. Yusuf, kalak si erkemalangen man Tuhan. La pernah ibahan Tuhan kemalun i bas kai pe si nidahikenna. E maka kerina lagu langkah si Yusuf tetap erdalan i bas dalan Tuhan saja, Moria. Contohna, kenca ia idayaken senina-seninana man perbinaga bangsa Midian. Seh ia i taneh Mesir, terutama i rumah Potipar. Yusuf si idah i jenda, ia jadi contoh i bas kebadian. Aminna ia ifitnah ndehara si Potipar, janah itamaken ku tutupen. Tapi i bas ingan tutupen e pe ipercayaken ia jadi si ngaturken kerina kalak tutupen si deban. I bas ingan tutupen e pe lit kalak si ernipi. Janah Yusuf mereken antusenna. ras jadi i bas kai si nikatakenna. I ja kalak si ngaturken pangan lanai erdahin i bas istana raja, sementara kalak si ngaturken inumen raja mulihi erdahin i istana raja. E maka ernipi ka raja Mesir. Enda pe iterangken si Yusup antusenna, si intina 7 tahun paksa riba-iba pangan, ras 7 tahun paksa kelihen. Janah Yusup ipercayaken jadi kalak si ngaturken negeri Mesir. Ise kin si menyangka ya Moria, kerna senina-senina si Yusup si lawes nukur pangan ku Mesir? Pas nge, lit kata-kata si ngatakensa nggeluh enda misteri. Kerina i bas rancangen Dibata. Kerina enggo i bas pengaturen Dibata. Seh me paksana Yusup pe petandaken dirina man senina-seninana. Kalau kita membaca firman Tuhan ini, ada suatu luapan emosi yang dialami Yusuf sendiri. Karena sudah bertahun-tahun lamanya tidak berjumpa dengan senina-seninana, tidak berjumpa dengan keluarganya. Sampai akhirnya dia menjadi orang yang berhasil di tanah Mesir. Sampai akhirnya apa? Menangis si Yusuf ini, megang sora tangisna, seh maka nterem kalak Mesir megisa. Kenca si e ikatakenna, "Nggeluh denga nge bapa," nina. Iingetna orang tuana. La lit jawapen senina-seninana erkiteken bage mbiarna ia man si Yusuf. Uga pa pe lit memori, kenangan masa lalu. I ja senina-seninana enggo ndayaken si Yusuf ku taneh Mesir. "Enggo salah kap kami e," atena. Tapi Yusuf tetap mereken ketenangen ras ketetapen ukur man senina-seninana, gelah ola aru atena, gelah ola ia mbiar, gelah ola isalahkenna dirina sendiri kerna kejadin si enggo lepas. Yusuf la ia nggit mbalas kejahaten alu kejahaten, tapi tuhu-tuhu tek ia bahwa rancangen Dibata si erkuasa, si ngaturken perdalanen kegeluhenna. Makana piga-piga kali ya Moria ikatakenna, lit penegasen si ikataken Yusuf man senina-seninana. Situhuna Dibata nge si erbahanca maka aku leben seh asangkam ku jenda, guna nelamatken kalak si nterem alu cara si luar biasa, bage pe nelamatken kam kerina ras kesusurenndu, nina si Yusuf. Enda ncidahken kegeluhen Yusuf jadi pasu-pasu. Si kedungenna, isuruh Yusuf gelah senina-seninana ngelegi bapana Jakup, janah tading i daerah Gosen, gelah ndeher ras Yusuf, gelah Yusuf banci pekena-kena keluargana. Luar biasa kai si nialami Yusuf. Kita erlajar ras-ras arah Kata Dibata enda, Moria kekelengen kami. Yusuf njadiken pengalaman kegeluhenna aminna pagit iakapna, tapi tetap melibatken campur tangan Dibata. Tetap ia tek, yakin ia kerna kuasa rancangen Dibata si mehulina nandangi kegeluhenna. Bage pe tek aku man banta kerina Moria. Masa lalu di dalam kehidupan kita pasti ada dan menghantui kita bisa saja pada saat ini juga. Pengalaman-pengalaman si pagit iakap kita seh asa genduari enda. Tapi marilah lepasken kerinana e. Endesken kerinana ku bas tan kekelengen Dibata. bahwa pasti Tuhan Dibata merancangken hal-hal si mehuli nandangi kegeluhenta. Ola salahken dirinta sendiri. Apai ka nalahken kalak si deban? Apai ka nalahken keadaan i bas paksa genduari enda? Apai ka nalahken Dibata? Tapi marilah ngejapken kuasa kekelengen Dibata. Kerinana enda iijinken Tuhan Dibata i bas kita mentasi wari-wari kegeluhenta. Engkai, erkiteken pencoban-pencoban kai pe si nihadapi kita bas paksa genduari enda kepeken la melebihi gegehta. Erkiteken Dibatanta tetap setia, si pasti mereken serpang pulahna man banta. La ipediat Tuhan kita sisada i bas kita ndalani wari-wari kegeluhenta. I bas jaman canggih genduari enda pe, kita iperhadapken tantangen si luar biasa man banta. Bagi Yusup, ngasup ia pebadiaken kegeluhenna arah rayuan bujuk manis ndehara Potipar. Enda pe menggambarken suasana situasi jaman genduari enda, banci saja kita pe tergoda. Marilah, sipindo gegeh man Tuhan, gelah jati dirinta selaku Moria tetap jadi nande si erkemalangen man Tuhan Dibata. Jadi nande si banci jadi usihen bas tengah-tengah jabu. Si banci pekena-kena tengah-tengah jabu alu mehuli, erkiteken nande e mekap tiang doa. E maka kerina totalitas kegeluhenna, tingkah lakuna kerinana banci pemuliaken Tuhan Dibata. Situasinta pe aminna i bas paksa pandemi COVID-19 enda. Marilah kita pe tetap denga njaga kesehatenta, alu tetap memperdiateken protokol kesehatan. Janah usaha-usaha kai nge si bahan kita, gelah banci tercukupi kerina kebutuhen bas tengah-tengah jabu. Tek kita, adi sisungkun Tuhan Dibata, pasti isampati Tuhan Dibata kita. Si penting bekerja dan berdoa. Kai pe si nilakuken kita, Dibata pasti tetap si masu-masusa, bage pe kegeluhenta la kekurangen. Erkiteken kita tetap erkemalangen man Tuhan Dibata. Nggeluh i bas sura-sura Tuhan Dibata. Enda kap iakap kami Moria kekelengen kami si pentingna i bas pengajaren Kata Dibata bas wari enda. Malem ateta. Tuhan si masu-masu kita kerinana arah KataNa. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur melala ikataken kami man baNdu, Tuhan. KataNdu enggo ibegiken kami bas paksa genduari enda, pasu-pasuNdu kerina Moria kekelengen kami, Tuhan. I ja pe ia ringan kerinana tetap sehat-sehat, mejuah-juah ras seisi jabuna, anak-anak kerinana pe tetap nggeluh ratur erkemalangen man Tuhan Dibata. Tuhan, cukupiNdu kerina kai si nibutuhken bas tengah-tengah jabu kami. Malem ate kami, Tuhan, la kami kekurangen, erkiteken Tuhan Dibata tetap nampati kegeluhen keluarga kami. Bapa si ni Surga, enda me ia kami anak-anakNdu. Iendesken kami kegeluhen kerina kami anak-anakNdu ku bas tan kekelengenNdu saja. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man baNdu. Amin.